Hola. Me alegra mucho que estés aquí conmigo hoy. De verdad. Has dado un paso importante al querer cuidar de ti, de tu descanso, de tu cuerpo. Y eso, aunque parezca pequeño, es un acto de amor propio inmenso. A veces sin darnos cuenta acumulamos tanta tensión en el rostro, en la mandíbula, en la frente, incluso detrás de los ojos. Y cuando esa tensión se queda ahí, el cuerpo nos habla. Dolores de cabeza, bruxismo, cansancio. He visto a muchas personas llegar así, convencidas de que era normal, hasta que descubren que pueden dejar de apretar. Así que ahora, regálate este momento. No tienes que hacerlo perfecto. Solo estar aquí, conmigo, y dejarte guiar. Busca una postura cómoda. Sentado, recostado o tumbado. Deja el cuello libre, la mandíbula suelta, los hombros relajados. Y cuando estés listo, cierra suavemente los ojos. Vamos a empezar respirando. Inhala por la nariz, muy despacio. Como si el aire fuera una ola suave que entra y acaricia todo tu interior. Y exhala por la boca, sin prisa. Dejando salir el peso del día. Eso es. Inhala, siente cómo el aire se expande dentro de ti. Exhala, y permite que la mandíbula se suelte un poco más. Coloca una mano sobre el pecho y otra sobre el abdomen. Siente cómo el aire mueve tu cuerpo. No tienes que controlar nada. Solo observar. He acompañado a muchas personas con ansiedad o insomnio. Y siempre, el primer paso es este: volver a la respiración. Sigue respirando conmigo. Inhala calma. Exhala tensión. Ahora lleva tu atención a tu frente.
Imagina una luz suave detrás de la piel. Siente esa zona. Y suelta cualquier expresión innecesaria. Deja que las cejas caigan. Tu frente se alisa, se abre, respira contigo. Baja la atención a tus ojos. Déjalos descansar dentro de sus órbitas. No tienes que mirar nada. Tus ojos también merecen cerrar el día. Imagina que flotan en una oscuridad amable, tibia, silenciosa. Muy bien. Ahora pasa a tus mejillas. Permite que se ablanden, que dejen ir cualquier gesto que hayas sostenido. No tienes que demostrar nada ahora. Y ahora, la mandíbula. Respira profundo hacia esa zona. Al exhalar, deja que caiga un poco. Deja que la lengua repose en el fondo de la boca. Sin tocar los dientes. Quizás notes que aún aprietas. No pasa nada. Eso es tu cuerpo contándote una historia. La historia de todas las veces que tuviste que contener. Y ahora puedes decirle: ya está, ya no necesito apretar, estoy a salvo. Muy bien. Siente esa liberación. La mandíbula se suelta.
La boca descansa. El rostro recuerda cómo era no tener tensión. Baja tu atención hacia el cuello y la nuca. Respira hacia allí. Cuando el cuello se relaja, la cabeza también descansa. Y el pensamiento se calma. Permanece aquí unos segundos. Solo respirando. Ahora imagina una luz dorada en el centro de tu frente. Esa luz representa tu descanso. Deja que se expanda. Bajando por tus mejillas, tus ojos, tu mandíbula, tu cuello, tus hombros. Siente cómo esa luz derrite cualquier resto de tensión. Cada respiración te hace más libre, más liviano. He visto este instante tantas veces en consulta. Ese momento en que el cuerpo por fin entiende que puede confiar. Que ya no necesita protegerse. Que puede simplemente descansar. Y cuando eso pasa, el rostro cambia. Se suaviza, se ilumina. Así estás tú ahora. Quédate con esa sensación. Esa paz no viene de fuera. Viene de ti. Está en ti. Inhala calma. Exhala control. Inhala confianza. Exhala cansancio. Tu rostro descansa. Tu mente calla. Tu cuerpo recuerda.
Lleva ahora tus manos hacia el rostro. Tócalo con suavidad. Siente su temperatura, su ternura. Tu rostro no es una armadura, es tu historia, tu reflejo. Y repite, mentalmente o en voz baja. Mi rostro está en paz. Mi mente está tranquila. Estoy a salvo. Si estás acostado y quieres dormir, quédate aquí, dejando que el sueño te envuelva. Tu cuerpo sabe cómo seguir. Toma una última respiración profunda conmigo. Inhala paz. Exhala gratitud. Tu rostro te lo agradece. Tu cuerpo también. Estás bien. Estás en calma.